Tere, väike sõber! Mina olen Palingu. Täna räägin sulle, kuidas mõmmi avastas midagi kuu kohta. Oli õhtu. Emme ütles, mõmmi, hambapesuaeg. Mõmmi jooksis vannituppa. Mõmmi pesi hambaid ja siis vaatas vannitoa aknast välja. Taevas oli kuu, suur ja ümmargune, nagu kollane pannkook. Kuu paistis otse mõmmile. Tere, kuu, ütles mõmmi ja lehvitas. Kuu ei vastanud, aga ta säras. Mõmmi läks oma tuppa, ronis voodisse, tõmbas teki lõua alla ja siis vaatas aknast välja. Kuu oli seal ka. Mõmmi tõusis püsti. Kuidas? Kuu oli ju vannitoas. Mõmmi ronis voodist välja. Tipp-tapp mööda koridori. Läks kööki. Vaatas köögiaknast välja. Kuu! Mõmmi jooksis elutuppa. Vaatas sealt aknast. Ka seal! Mõmmi jooksis emme ja isa juurde magamistuppa. Emme! Isa, sosistas mõmmi. Kuu jälgib mind. Ta on igas aknas. Isa muigas. Emme naeratas. Tule, näitan sulle midagi. Emme võttis mõmmil käest kinni. Nad läksid esimese akna juurde. Kuu. Teise akna juurde. Kuu. Kolmanda akna juurde. Ikka kuu. Kuu on nii kaugel, ütles emme. Nii kõrgel taevas. Sellepärast paistab ta igast aknast. Nii kaugel, mõmmi vaatas üles. Kaugemal kui vanaema. Palju kaugemal, ütles emme. Aga kuu vaatab kõigi järele, kõigi laste järele. Kogu maailmas. Mõmmi mõtles. Ka vanaema järele? Ka vanaema järele. Ka koera Pontu järele? Emme naeris. Ka Pontu järele. Mõmmi vaatas kuud. Kuu vaatas mõmmit. Nad vaatasid teineteist pikalt. Siis ronis mõmmi tagasi voodisse. Tõmbas teki ninani. Kuu paistis läbi akna otse tema padjale, nagu väike öölamp. Head ööd, kuu, sosistas mõmmi. Vaata ka mu sõbra Pontu järele. Kuu ei vastanud, aga ta säras edasi. Vaikselt, rahulikult. Kogu öö. Head ööd, väike sõber. Kui sa täna aknast välja vaatad, siis kuu on seal. Ta vaatab ka sinu järele. Sinu Palingu.